Palabih helo huang aran Majelis Jemaat GKE Barimba, manyewut are tarima kasih akan je batugas intu pumpong sumbayang itah hanjewu toh. Akan Ibu Pendeta Oktavianti, S.Th., je akan melayani sumbayang tuntang manyampai auh Hatalla akan itah samandiai. Akan Penatua Yuberi Elia Jumben je akan manjadi liturgos, bakas ungkup diakon bara lingkungan pelayanan 2, je akan mandohop malalus sumbayang. Saudari Yuni Diana Angelica je akan memainkan keyboard mairing puji-pujian itah. Akan Penatua Mardi Ampung je akan manjadi pemandu lagu nyanyi akan itah. Akan Bapa Agustinus Samael selaku operator sound system. Akan Bapa Timoteus selaku petugas LCD dan multimedia. Kute kea akan pahari ungkup samandiai je jari dumah akan sumbayang Minggu andau toh, iuh hong gedung gereja, kute kea je omba melalui live streaming bara huma masing-masing. Pansanan akan ungkup andau Minggu, 12 Juni 2022. Berita pelayanan sumbayang hong Gereja Betania Barimba akan andau Minggu, tanggal 18 Juni 2022. Petugas mimbar, penatua dan diakon bara lingkungan pelayanan 3. Pendeta pelayanan, Ibu Pendeta Yeni Triarta, M.Min., M.Min., liturgos, Diakon Korintus Anggen, pemain keyboard, Anggun Angelia Mentari, song leader, Diakon Erna Tutiasi dan Febria Margareta. Berita keuangan. Berita keuangan tetep jaton perubahan, panameh maupun pampalua minggu je jadi halau, dan tege isut tambahan berita keuangan je tame huang hanjewu toh, iete bara sekolah hari Minggu, kolekte sekolah hari Minggu tanggal 12 Juni 2022, 70.000 rupiah. Korban syukur bara Ibu Atangsi D. Bungai, 200.000 rupiah. Bara SPPer, iete kolekte SPPer andau Sabtu, tanggal 11 Juni 2022, 137.000 rupiah. Bara keluarga Y.H. Samad, iete kolekte ibadah Minggu bara huma, 12 Juni 2022, 90.000 rupiah. Persembahan syukur bara Y.H. Samad, 100.000 rupiah. Berita kebaktian dan lain-lain. Irawei sidang ungkup samandiai uka tau hadir hong kebaktian syukur mengenang lime nyelo almarhumah Rosaline Tandoh Tunda, je ilalus andau Minggu, 12 Juni 2022, pukul 18 WIB atau jam 4 halemei, hong eka keluarga Pendeta Agustinus Tunda, hong lingkungan pelayanan 3. Dan ije batugas manjadi liturgos, Diakon Novita, song leader, Diakon Mary Susianti, pemain keyboard, Anggun Angelia Mentari. Kebaktian Seksi Pelayanan Bapa, SPB, ilalus andau Sananyan, 13 Juni 2022, pukul 18 WIB, jam 9 halemei, hong eka Diakon Didianto M. Bagus, hong lingkungan pelayanan 2. Dan je batugas, liturgos Penatua Yuberi Jumben, keyboard, Martino Lukas Unihin, song leader, Diakon Juni Rumsakarya. Irawei bapa-bapa uka tau hadir hong kebaktian te. Kebaktian Seksi Pelayanan Perempuan, SPPer, jadi ilalus andau Sabtu tanggal 11 Juni 2022, eka keluarga Penatua Atangsi D. Bungai, S.Pd. Kebaktian Seksi Pelayanan Remaja Pemuda, SPRP, ilalus andau Minggu, tanggal 12 Juni 2022, pukul 17 WIB atau jam 5 halemei hong Gereja Betania Barimba. Je batugas liturgus Yuni Diana Angelica, doa syafaat Riri Chandra, doa persembahan Christian D. Irawei remaja pemuda uka tau hadir hong kebaktian te. Pansanan bara MPH Jemaat GKE Barimba. Insanan akan anak tabela, pemuda remaja je handak omba belajar katekisasi dan akan aran je jadi mandaptar intu berita jemaat, uka tau dumah hong andau Minggu, tanggal 18 Juni 2022, pukul 10.30 WIB, atau limbah selesai sembahyang Minggu intu gedung Gereja Betania Barimba. Dan tege ije pansanan akan itah bara pengurus lingkungan pelayanan 2, iete tahiu rapat pembentukan panitia Natal lingkungan pelayanan 2 Jemaat GKE Barimba nyelo 2022. Iete ilalus huang andau Selasa, tanggal 14 Juni 2022, waktu pukul 18 WIB atau jam 9 halemei, kaleka gedung Gereja GKE Betania Barimba. Kalote auh pesanan, mikeh olih hadir jemaat lingkungan pelayanan 2. Tikas toh helo pensanan akan ungkup samandiai, tagal kare perhatian, ikei are manyewut terima kasih. Liturgi je hapan hong sumbayang andau toh, iete aturan sumbayang andau Minggu hong basa Dayak Ngaju, tumon aturan ije kadue. Sahelo bara pandita, panatua dan diakon je batugas tame akan ruang ibadah, dan itah manampara gawin sumbayang itah hong hanjewu toh, buah itah manyanyi bara Nyanyian Ungkup nomor 2, bait ije solake sampai bait je kadue, maka hong bait je kadue ungkup palus mendeng. Ungkup samandiai, keleh itah mamparandah arep itah intu taharep Hatalla, tuntang mangaku dosan itah hapan auh hatatombah. Pandohop itah huang aran Tuhan, ije jari manjapa langit tuntang petak. Sembah Tuhan dengan kahanjak. Hatalla te eka kalindong tuntang kaabas akan itah. Apang ikei ije huang sorga, aram buah imparasih, keleh karajaam dumah, kahandakmu akan manjadi kilau huang sorga, kaikai kea hunjun petak. Tenga taloh kinan ikei sukup akan andau toh, tuntang ampun kare kasalan ikei, kilau ikei kea jari mampun oloh ije sala dengan ikei. Ela manamean ikei huang tingkes, tapi liwus ikei bara ije papa. Karena Ayum aton karajaan, tuntang kuasa, tuntang kahai, palus katatahie. Amen. Ungkup irawei mondok. Pahari ungkup samandiai ije inyinta awi Tuhan itah Yesus Kristus. Toh keleh itah haya-hayak, itah manara mahormat aran Tuhan, itah manyanyi bara Nyanyi Ungkup nomor 201, ayat bagi 1 sampai bagi ije kadue. Nyanyi Ungkup nomor 201, bagi 1 tuntang bagi 2. Paharin ungkup samandiai ije inyinta huang aran Tuhan itah Yesus Kristus, auh Hatalla je handak imbasa itah huang katika toh, induan bara Surat Barasih ije solak, Masmur bagi 7 ayat 1 sampai ayat je ka-10. Ije kalotoh auhe. Kahain Hatalla tuntang kahalap olon. Akan pamimpin kor manumon lagu Gitit. Masmur Dawid. O Tuhan Hatallan ikei, kuasam basewut hapus kalunen, kahaim te mahunjun langit. Inyanyi awi anak korik tuntang awau, pamarentah Ayum dehen dia olih iongge akan mambenyem musoh tuntang oloh palawan. Amon aku manampayah langit je injapa awim, bulan tuntang kare bintang je ingkepan awim, narai kea olon te, sampai Ikau mingat ie? Eweh kea ie sampai ie ihaga awim? Tapi iangkat awim ie bilak sama dengan Hatalla, imakota awim ie hapan kahai tuntang hormat. Inenga awim akae kuasa mahunjun kare taloh handiai, hapus taloh japam imparunduk awim akae. Tabiri tuntang meto, tuntang kare meto basiak kea, kare burong tuntang lauk, tuntang taloh belom intu tasik. Oh Tuhan, Tuhan ikei, kahaim gitan hong palus ohong hapus kalunen. Sampai hetoh auh Hatalla je imbasa itah. Keleh ungkup tombah je kalotoh auhe. Auhmu indu palitan paingku tuntang kalawan jalangku. Amin. Pahari ungkup samandiai ije inyinta awi Tuhan itah Yesus Kristus. Haluli tinai itah manara mahormat Arae, itah handak manyanyi bara Nyanyi Ungkup nomor 119A, bait ije solake tuntang bait ije kateloe. Nyanyi Ungkup 119A, bait ije kasolake tuntang bait ije kateloe. O jaga tuntut tetap jela, dan tetap kea nyamangku. Nakare aku tau manara Hatalla ije tempongku. Ie tuntang pangkahai, je masi itah handiai, je masi itah handiai. Yu akam amang kare taran, kakare hormat kahangai. Hong asi Ayum te ihaga, mambelom ikei handiai. Kapatut ikei tuh sama manara asin katatai, manara asin katatai. Ungkup samandiai, irawei uka tau mendeng. Buah itah huang katika toh, huang kahinjen kapercaya dengan kare oloh Kristen hong kare katika tuntang kare leka. Itah haya-hayak mangaku kapercayan itah oloh Kristen hapan atei tuntang nyame itah je kalotoh. Aku percaya huang Hatalla Bapa ije jaton tikas kuasa, ije jari manjapa langit tuntang petak. Aku percaya huang Yesus Kristus, Anak Hatalla ije tunggal, Tuhan itah, ije jari inakan Maria bujang salia awi kuasan Roh Barasih. Jari ingampehe jaman Pontius Pilatus, matei hong kayu sampalaki, ingubur, mohon akan eka kare liau. Andau telo Ie jari misik tinai bara marak oloh matei, mandai akan sorga, mondok hila gantaun Hatalla Bapa ije jaton tikas kuasa. Bara hete Ie kareh haluli uka mariksa tuntang mamale oloh belom, oloh matei tumon gawi. Aku percaya huang Roh Barasih. Aku percaya aton ije jalahan ain Kristus ije barasih, iete kare ungkup oloh barasih ije injin Roh. Aku percaya ampun dosa, kamisik bereng oloh matei, tuntang pambelom ije katatai. Haleluya. Telo tingkat. Haleluya, haleluya, haleluya. Ungkup irawei mondok. Pahari ungkup samandiai je inyinta awi Tuhan itah Yesus Kristus, sahelo bara sakatik ungkup manyampai katoton Hatalla akan itah, toh buah itah haya-hayak mahining, ije puji-pujian bara anggota Jemaat Lingkungan Pelayanan 2, ije judul Ela Hongge Omba Yesus. Katika ikei manenga seluas-luas. Limbah te itah mahining khotbah tuntang dilanjutkan dengan doa syafaat. Ungkup samandiai, auh Hatalla je handak inyampai akan itah huang katika toh, iete je tarasurat hong Surat Janji ije taheta, Evangelion tumon Yohanes. Yohanes bagi 18, ayat 12 sampai ayat je ka-15. Yohanes 18, ayat 12 sampai ayat je ka-15. Sahelo itah mambasa, buah itah balakudoa. Apang ikei je huang sorga, toh dia pire tinai ikei handak mambasa tuntang mangumang auh Aim bara Surat Barasih. Keleh Tuhan mamintar ikei. Hayak suang ikei hapan Roh Aim, mangat ikei toto-toto tau harati tuntang kasene narai je manjadi kahandakmu akan pambelom ikei. Tuhan, mahapan rewarmu toh uka manyampai auh Ayum. Amen. Evangelion tumon Yohanes, Yohanes 18 ayat 12 sampai ayat je ka-15. Dengan takolok surat, Gawin Roh Hatalla. Magon are taloh je handak insanangku akan keton, tapi metoh toh keton hindai olih marimae. Tapi amon Roh te dumah, Ie te je mamparahan katoto tahiu Hatalla, keton kareh ingagalan awi uka mangasene kakare katoto. Ie dia handak hakotak bara arepe kabuat, tapi mansanan taloh je jari ihining Awie, tuntang Ie kareh mansanan akan keton taloh je akan manjadi rahian andau, je kareh mampahai Aku. Basa taloh je inyampai Awie akan keton, inarima bara Aku. Taloh handiai je aton intu Bapa jete ayungku. Jete bukue Aku hamauh, taloh je inyampai Roh akan keton, inarima bara Aku. Sampai te auh Hatalla je jadi imbasa akan itah. Salamat akan oloh je mahining auh Hatalla tuntang mahagae. Amen. Pahari ungkup je inyinta Tuhan itah Yesus Kristus. Biasa hong saat-saat je terakhir, hang pengalaman ente pengalaman perpisahan itah dengan oloh, jete merupakan peristiwa je paling mengesankan. Tagal hong saat-saat je terakhir te, abas itah manampaya are toto makna atawa pesan-pesan je menjadi kenangan akan itah. Dan mahalau Evangelion tumon Yohanes toh, itah manyupa kakare prentah atawa pesan bara Tuhan Yesus akan murid Ayue, sahelo Ie akan malihi ewen. Yesus paham mangatawan bahwa kawan murid te hindai olih memahami sepenuhnya narai rimae tujuan Yesus, misi Yesus intu dunia. Padahal ewen te kareh je akan melanjutkan kakare gawin je jadi ilalus Yesus hong dunia te. Murid te je melanjutkan. Dan hong malalus gawi tumon gawin Yesus te, Yesus paham mangatawan bahwa murid te akan manaharep kare kajake, kakikeh, kagugup, kakenang atei ewen hong perjalanan pambelom ewen. Dan Yesus tentu jadi dia hong bentuk-bentuk ewen. Ungkup samandiai, awi te Yesus mansanan akan murid-murid te, amon itah mambasa nas itah huang katika toh, bahwa Yesus menegaskan Ie dia manalua ewen kabuat. Ie dia manalua ewen kabuat malalus pelayanan hong dunia toh. Tapi Roh Hatalla iete Roh Barasih, je akan ngagalan ewen uka ewen olih malalus gawin Hatalla te. Dan Roh Hatalla te je akan mamparahan akan ewen katoto tahiu Hatalla, sehingga ewen tau mangasene kare katoto te. Artie mangatawan kebenaran tagal Roh Barasih. Dan katika ewen mangatawan kebenaran, maka ewen kea tau olih malalus gawi hong kebenaran. Awi te akan para murid toh, Yesus balaku uka ewen toh tau belom je imimpin awi Roh Hatalla te. Tagal Roh Hatalla te je mambimbing ewen uka belom hong kakare katoto, belom hong kebenaran, manyampai kakare kata je benar hong kotak pander ewen, tuntang malalus taloh je bahalap. Dia harajur belom hong tanjaro. Awi amon rajin mananjaro, rajin malalus taloh je dia baramana, rajin malalus taloh je dia berkenan intu taharep Hatalla, berarti roh te dia bertakhta hong pambelom ewen. Dia bertakhta hong pambelom kalunen, amon kalunen toh belom dia berkenan intu taharep Hatalla. Awi te perlu harajur itah toh, terutama murid-murid, hong nas toh Yesus mansanan akan ewen, tuntang Yesus mansanan akan itah, je itah toh kea murid Ayue. Perlu itah harajur maundang Roh Hatalla te uka mamimpin pambelom itah. Dan ela itah maandal arep itah kabuat. Ela itah maandal kuasa-kuasa je beken selain kuasa Hatalla. Katika itah harus manyelesai kare pergumulan itah hong pambelom itah. Katika toh itah toto mangkeme bahwa sungguh itah toh memerlukan kuasa Roh Hatalla, Roh Barasih te, uka manenga itah kapintar kaharati, uka itah olih malalus narai je manjadi kahandak Hatalla. Dan katika itah olih malalus narai je manjadi kahandak Hatalla, maka pambelom itah toh tikas akan tara hormat Hatalla bewei. Kilau koan Yesus toh, itah belom mampahai Ie, memuliakan Tuhan. Tagal itah olih malalus pambelom je berkenan intu taharep Tuhan. Nah, pahari ungkup je ikasintan Tuhan. Mungkin rancak itah toh mangaku bahwa itah toh te oloh je jadi manarima Roh Hatalla hong pambelom itah. Awi itah percaya dengan Yesus, lalu itah mangaku, "Oh, Roh Hatalla te." Itah toh manarima Roh Hatalla te hong pambelom itah, tagal kepercayaan itah. Tetapi sungguhkah itah toto-toto jadi manenga ruang hong pambelom itah uka Roh Barasih te bagawi, uka Roh Barasih te mamimpin pambelom itah? Atau jangan-jangan itah manalua roh kakaput te je bagawi hong pambelom itah? Atawa kea itah belom tumon kahandak arep itah kabuat, ego itah, hawa nafsu kedagingan itah, sehingga kahandak Hatalla te terabaikan? Oloh je belomme terbuka uka imimpin Roh Barasih te, maka ie pasti olih belom hong kebenaran, belom hong kakare katoto. Pertama, awi Roh Barasih te ie mengenal kebenaran. Jadi pahari ungkup, itah mangatawan en te bujur atau sala tagal Roh Barasih. Dia tagal kapintar itah. Itah mangatawan, oh, te sala. Awi koan Tuhan melai Alkitab jituh, sala. Tagal Roh Barasih je manuntun itah, itah tau mengenal kebenaran. Awi itah mengenal, maka itah berusaha semaksimal mungkin uka itah belom hong kebenaran. Dan kadue, katika itah belom hong kebenaran te, maka pambelom akan tara hormat pangkahai Tuhan. Itah belom memuliakan Tuhan mahalau pambelom itah, kotak pander itah, atau narai je ilalus itah tumon kahandak Hatalla. Awi te pahari ungkup je kasintan Tuhan, auh Hatalla je handak nyampai akan itah, iete jaton beken, keleh itah toh imimpin awi Roh Barasih. Halajur balakudoa kontep huang kaharap itah huang Hatalla bewei. Tagal amon itah halajur balakudoa, tokep dengan Tuhan, Roh Barasih te akan bagawi dan mamampukan itah malalus taloh je bahalap, je berkenan intu taharep Tuhan, dan mamampukan itah kea malawan kare godaan-godaan dunia, godaan-godaan taloh kuasa-kuasa kakaput, sehingga itah tau belom hong kebenaran dan mahormat Hatalla mahalau pambelom itah. Tuhan memberkat itah mahalau auh Ayue ije barasih toh. Amin. Itah tame huang saat teduh. Sahelo itah tame huang lakudoa sapaat, itah merespon auh Hatalla mahalau nyanyin itah. Itah manyanyi bara Nyanyin Ungkup nomor 190A, bagi 1 tuntang 2. Akam Terima Kasih. Akam terima kasih, Tuhan, tagal Am, tagal perintah sambat ije hong katai. Toh inenga mawi akan ikei toh, tuntang akan oloh ije tumon Am. Pahari ungkup je kasintan Tuhan, buah itah balakudoa huang katika toh. Apang ikei ije huang sorga, je inyembah tuntang intehau ikei huang aran Anakmu Yesus Kristus. Akam bewei kakare tara hormat tuntang tarima kasih. Basa kalote ampin kahain asim tuntang sintam, ije harajur mahaga tuntang manyakatik pambelom ikei, oloh ije puna tempon lengen Aim gagenep katika. Ikei manarima kasih tagal Tuhan masih manenga akan ikei tahaseng pambelom. Yoh kea karigas uka ikei huang katika toh hong andau Ayum toh olih dumah hong pumpong sambayang, hinje atei, bulat huang kapercaya ikei, haya-hayak ikei mambu auh nyanyi tara akam bewei. Apang ikei ije huang sorga, ikei jari dumah intu taharep Aim ije barasih. Sahelo ikei manyampai kare palakundoan ikei toh, dohop Tuhan mampun kare dosa tuntang kapapan ikei. Ikei rancak mangapehe atei-Mu, Tuhan. Kea ikei halajur mangapehe atei sama arep ikei, mahalau kare kotak pander ikei tuntang narai je ilalus ikei. Dan ikei percaya wayah toh Tuhan mamparasih ikei tuntang ingilak awim hapan Roh Barasih. Ikei jadi mahining auh Ayum bara Surat Barasih. Dohop ikei, Tuhan, uka narai je jadi hining ikei endau, jete tau manjadi galang hong pambelom ikei, Tuntang mahalau kuasa Roh je barasih, ikei olih malalus narai je manjadi kahandakmu akan pambelom ikei. Huang katika toh, ikei mamparandah arep ikei intu taharep. Ikei balakudoa manyarah kare pambelom ikei, ente huang keluarga ikei masing-masing, ente kea hong rumah tangga. Keleh Tuhan mamberkat ikei handiai, mamberkat kare satiar taloh gawin ikei, bahkan narai bewei taloh gawi ikei je berkenan intu taharepmu, Tuhan. Mahalau te Tuhan manenga rajaki kasukup akan ikei gagenep andau. Tuntang ikei halajur batarima kasih. Ngejau kea bara ikei taloh je handak mangganggu katenangan tuntang kasanang je ingkeme ikei. Ngejau ikei bara roh-roh kakaput je handak mimbit ikei uka semakin kejau bara Ikau, o Tuhan. Dan keleh ikei halajur kontep kaharap Dengam bewei. Dan ikei kea balakudoa huang katika toh, manyarah akan kare anak jarian ikei je masih tabela, anak ikei je masih berjuang huang sakola, uka tau mandino kapintar kaharati. Dan Tuhan mamberkat kea narai je manjadi cita-cita ewen. Dan cita-cita ewen olih tercapai tagal Tuhan halajur mamberkat perjuangan-perjuangan ewen. Dan kea ewen belom eter dehen Dengam. Ngejau bara anak-anak tabela wayah toh bara kare pergaulan-pergaulan je dia baramana, je handak marusak masa depan ewen. Apang ikei je huang sorga, ikei manyarah ungkup Ayum je aton melai barimba toh, bahkan ungkup Ayum hong kueh-kueh bewei, je kea mungkin wayah toh tege je belom huang kasusah, je huang kahaban kapehe, je huang kapehen atei, je ilihi awi oloh je inyintae. Ikei halajur manyarah pambelom kawan pahari ikei Akam bewei. Tuhan mandohop ewen, mampakeleh ewen je haban, manenga ampong akan kare kapehen atei ewen. Tuntang ewen halajur manyarah pambelom ewen tikas hong kuasa lengem bewei. Ikei balakudoa akan kare rewar Ayum je bagawi hong gereja, pandita, bakas ungkup, guru sekolah minggu, vikaris, penginjil. Keleh Tuhan mamberkat ikei, manenga akan ikei semangat je kontep kahai, uka ikei olih melayani Tuhan, melayani jemaat dengan katoton atei ikei. Tuhan kea mamberkat kare gereja-gereja hong kueh-kueh bewei, uka tatap manyampai ewanggelion dan eweh je mahining uka tau manarima kasalamat palus katatahie. O Tuhan, huang katika toh ikei balakudoa akan pahari ungkup ikei je hong bulan toh atawa hong minggu toh ewen huang kahanjak, tagal ewen mingat andau kalahiran tuntang andau pangawin ewen. Ikei balakudoa akan pahari-pahari ikei je bersukacita toh. Kami berdoa untuk anak kami, Atlas Wong, cucu dari Ibu Dina Tio, yang saat ini mereka menetap di Singapura. Anak kami Atlas Wong hari ini berulang tahun ketiga. Tuhan memberkati anak kami Atlas Wong ini, memberikan kesehatan, kekuatan, bahkan memberkati pertumbuhannya, agar ia boleh bertumbuh dengan sehat dan kuat. Jauhkan kuasa-kuasa yang jahat, kuasa kegelapan yang hendak mengganggu anak ini. Lebih-lebih Tuhan memberikan kebahagiaan bagi anak ini di masa-masa mudanya. Berkati orang tuanya, berkati kaka neneknya, di mana anak ini boleh bertumbuh di tengah-tengah keluarga yang mencintai dan mengasihinya. Berkati usaha dan pekerjaannya. Berkati keluarga Ibu Dina Tio di Singapura saat ini. Dalam usaha pekerjaan, Tuhan berikan kesehatan, kekuatan. Apa ikei je huang sorga, ikei balakudoa hong katika toh akan bangsa negara ikei, terutama Indonesia toh. Tenga kedamaian akan ikei. Ngejau taloh hal je handak marusak tuntang memecah belah persekutuan ikei. Tuhan maubah keadaan je dia bahalap manjadi bahalap. Tuhan kea mamberkat kare pamarentah ikei, terutama pemerintah Kabupaten Kapuas toh. Mamberkat bupati tuntang jajaran ayue. Nenga kapintar kaharati akan ewen. Tuntang ewen olih mamimpin dengan bahalap, aloh are tantangan pergumulan, Hatalla bewei manenga akan ewen roh kesabaran uka setiap kebijakan keputusan te jete uras bara Tuhan. Terima kasih, o Apang. Hining lakudoa ikei toh. O Tuhan, awi asim ikei balakudoa, hining ah lakudoan ikei. Tarima lakudoan ikei ije inyampai ikei huang aran Anakmu Yesus Kristus, Tuhan ikei. Amin. Ungkup samandiai ije inyinta tuntang impahayak itah raja-raja Hatalla Pangkahai Tuhan itah Yesus Kristus. Toh aton katika akan itah manyarah parapah itah akan Hatalla. Tapi sahelo bara itah manyarah parapah itah, aku handak mambasa akan itah bara janji ije solak, iete bara Mazmur bagi 54, ayat ije kahanya, ije aku mambasa kalotoh auhe. Aku handak mimbit parapah akam tuntang karajin ateiku, tuntang handak manara aran Ayum, o Tuhan, basa jete paham bahalap. Toh keleh itah sama-sama mamparandah arep itah, itah handak balakudoa akan parapah itah. Tuhan Apang ikei je hong sorga, huang kahanjak atei, ikei dumah manaharep padadusan asim ije barasih, handak mambutara hormat tuntang tarima kasih ikei akam tagal asim, sintam, bahkan berkat ije jari inampuhakmu akan ikei gagenep andau. Dan ije mambatang, o Apang, Tuhan, Ikau harajur manenga karigas kaabas, sehingga ikei ungkup Ayum ije aton hong huma Ayum ije barasih toh, maupun ungkup Ayum ije melai intu huma masing-masing, tau sama-sama huang kabulat atei, manara tuntang mahormat aram ije barasih te. Tuhan Yesus, kilau katan tarima kasih ikei akam, tagal kare asim, sintam, katika toh ikei ungkup Ayum handak manyarah parapah ikei akam. Yuh keleh Tuhan manarima, mamparasih tuntang mamberkat parapah ikei toh, uka jete toto-toto tau ingguna akan indu kamiar ewanggelion Aim. Pahayak taki, o Apang, ikei handak manyarah biti bereng tuntang hambaruan ikei akam, uka tau manjadi parapah ije belom akan Tuhan, ije tau manyaksi aram bara toh palus katatahie. Amen. Metoh parapah itah inampunan, toh buah itah sama-sama hindai manyanyi manara hormat aran Hatalla. Itah manyanyi bara Nyanyi Ungkup nomor 200, bait ije solake sampai parapah itah selesai inampunan. Nyanyi Ungkup nomor 200, bait ije solake dan seterusnya. Selo itah manarima berkat bara Tuhan. Itah manarima pangutusan bara Ie. Keleh itah bagawi kilau Yesus jari bagawi tuntang sinta itah. Tarimalah berkat Tuhan. Keleh berkat bara Hatalla, ije jari inenga huang sintan Tuhan Yesus Kristus, tuntang huang kahinjen Roh Barasih, harajur mampahayak itah handiai. Amen. Maka